Francis Chelkang, me ng mei e mo open er a tia el meeting el oba nglunguuch e odars a keled, e a rengalek a mo remous a sueleb er kid, e ng kede sueleb el mo merek, e kede mo rongesii a actress el mo meskid a ta er a ungil euk er chelecha el sils. Me kede mo omuchel el olengit er a Chelkang me ng mei mo open er tia el oba nglunguuch. Oi, a bo doluluuch e di bo ktelii a ta er a bals er a Biblia. Sel Micah 6:7 and 8. Me sei, ngera kmo kudmeklii e a Dios a mo ungil a rengul er ngii. Ak mo tongkii a remekekerei el bou, a lechub ak mo odersii a ketengek el sechal, sel 8 er a uasei ng diak. A Dios a mla subedid el uasei ngera soal. Me sei bo er a lemalt me a klemerang, e mo oba klerang a eou el olengeseu er a Dios. A bo doluluuch. Ngmai a Rubak el Dios a Imak el Dios el ngar tiang e omekedong er a ngklem e dang. E omekedong er a ngklem e a meskemam a techall e dam el ngar er ngii a llemeltam el mo melilt. E kau a meritel a uldasu. Me ke meritel a uldasu e dam e melasem a reng. Me ke meruul el mo er a rebek el chad el ultuil er a blekerdelir me a ikel loruul. Me ak ngar tiang e dam e kmal di mo mereng a sulem. E ke meskemam a llemeltam el mo melilt. Me aki olengit el uasei, sei di bo melilt e dam, e ki melilt el obengkem. Bo mkutmeklemam e dam el ngar sel kuk bab el malt, e sebechemam el olengeseu er kau, e sebechemam el mereng a sulem, e sebechemam el oldang. Osisiu el taem, e ki modengei el uasei, ng kau el Rubak el Dios a kudmokl a rokui el tekoi el mo klungiaol el mei er kemam. Aika a ongtimam el ngar er a ngklel a Ngelekem el Jesus. Amen. Me kede mo omuchel er a program er kid, me ak mo ongtir a Dil Adelbai me ng mei e mo meskid a sols er chelecha el tutau el kora mo mesisiich tia el, e kede omuchel el kora cheldecheduch. Dil Adelbai. A Ngiramketii me kemiu el rokui el rubak el ngar tiang, me a uldesuel el kora diak el sal meduch aika el tekoi, ng di becherei. Me tia kora di tekingek el mo er a mo remurt, me a tekingek el mo er a kmo mengesols, me ak mo tengelii a sols. Me ak mo. Odesuakl. Odesuaklel ang. E mad me a soiang, ak di meruul e di mlei, me ak di mle melekedek e kau a mo meruul er a mlir. Me ke mo mekelii e mesilii a demel a soiang. Ak metuul el mo mekaliang. E mad me a soiang, a leruk el ledeng me a kngit, e a ta el bekall e ungil a bekoliang. Aike kid a kmal mesulang. Kmal mesaul a Dil Adelbai er tia el sols. E olengit e de msa brot el bek el. Sola kid a melemolem er tia el tekoi er a sils, me ak kmal olengit er a Ak mo tir a Ngirarois me ng metei e mo omeskid a opening remark er ngii er chelecha el sueleb. Ngirarois. Alii, me a ungil tutau el mei er a rebek el chad. E kumuchel el kora telkib el siokai er a ngak me tirka el bebil er a rubak. Te ngar er ngii a kuk kora ngodech el sorir el melekoi, di ngak a ullek er a Ngirakamrang. Ua mle ask, mle invite er kemam a rubak el me teloi er ngii er chelecha el sils. Ak mereng a sulir ngii me a committee er ngii el milatk er kemam el uase te rubak er a beluu mle invite er kemam. E ngak a oumera el uase sel ngii kid el olsechal er a buai sel debo er ngii. E ng kirel blerk a osenged el kirel a rebek el chad me a beluu, el kirel el medengei el uase ngera el beluu a ousbech a ngerang, me a ngera el beluu a ousbech a ngerang. Er a uchei er a debo de ngai aika el olsechal. E sel di soak el remind er ngii er a ngka el Ochelam el remurt a uase lak mobes sel rechad a ngilai el mo er tia el deruchall el kirem el mo mesiou er a rechad. Me sel obong, e bo mngeltengat me a bochang, e lak mobes el uase ke mla er ker el mei. Ng di kid a kdu e ngak a kmal mereng a sulir a rebek el chad el mle sebeched el mei me kede remenges a kuk cheldechedechal a ngka el candidate el mle invite er kid. A oumera el uase ngercheled a se citizens er a Ngaraard el mo medengei el moktek er tir. E ng ngar er ngii a ikel kuk berrotel el cheldechedechal er kid me tir el mimokl el olengit a soad, el oker a soad el mo medengei. Me a bo de sengkio e kede meduch el sengkio el uase ngak a melilt er ngii el mo mekerang. Me aki mereng a sulir el kirel tia el techall el invite er kemam. E dirrek el look forward el mo er a ngike el kuk ta er a candidate el remurt el mo er a osisiu el deruchall. Aika el sengkio a kot el betok a blai me a klauchad el metemall a delongelir because a ta chad er a chimo el blai, ta chad er a ta el kebliil, e mo remurt. Me sel domes e betok er tir a mo kakngit e mo kakerang. Di mera er ngii a moktek a di osisiu. Te di mo mesiou er a rechad er a beluu, tirke el chad el melilt er tir. Me ng dmeu a renguk el ouchais er a week, sel kumes er ngii me ngike el chimo er a candidate, te kmal di ngii me a lak el opponent. Te kadecheduch e kautkeu e diak a problem er tir. A kumdasu e a bai ngercheled a rechad er a beluu a mo medengei el uase kede omes a urerir, omes er tir er elii, e mo medengei el uase ngera kuk moktek er tir er chelecha el mong. Me a dolengit er ngii er tir a uase sel obong, e aika kid el mekudem el bededak el dmak e melib a tekoi, e kaodengei a tekoi el mo kmo er a beluu a mo klou a ultutelel. Obong e lak mobes er kemam. Di ungil a kuk sel tela el rak, me buil, e de lmuut el me dmak e kuk mo ouchais er kemam a ikel bla mekedmokl me a ikel moktek er kau, moktek er a rechad er a beluu, ngera kuk mlo sebechem el otaut me a ngera kuk diak. Ng di sei kid a soak el dulii e mereng a sulir a rebek el chad el sebeched el mei me de rongesii a candidate er kid, me a lengar er ngii a kuk kerid el kirel a ngii di ngerang e bo lsebeched el mimokl el oker er ngii. E kom mesulang. Happy UN Day for everybody. Saul a Ngirarois er a welcoming remarks er ngii. E di information el mo er tirke el mlo meoud el mei. Kid a committee er a loldubech er a Wilbert el mo delegate er a beluu er a Ngaraard a mla miluchelii a ureor er a ongetiu el buil, el chelecha el sils el 24 er a October e kede wrap up er a urerel a committee el oba tia kid el telkib er kid el chelecha el sils. Kede meruul er a uralii er a candidate er kid, Wilbert Ngirakeberang number 1 er a ballot. Lotkii er chelecha el mei el November 5. Kede melemolem er a A cheldecheduch me ak mo er a former governor Benjamin Iskawa me ng mei e mo sesei el tekoi el kirel a candidate. Alii, me a lechub e happy UN Day, UN Day. E ng ngar er ngii a kot el introduce er ngak e ngak a kmal dimlak ngak el mei. Kmal dimlak oderchak, kmal dimlak kora lmuut er a kmo ng techang. Engdi ak rirenges er ngka el speaker el uasei ng mo remurt e ng ngar er ngii a kora chelsengul er a kuabes me ak mo kahal e kumekall el mong. E ak mei e tia sign er ngii el uasei a kubengkem. Ak uasei ngka el diak lobengkem, di obengkel a Esther e diak lobengkem. Anyway, kom kmal mesaul er a bek el chad el meskak a techall e tokubets e kirel a Lois kau me a Beches me a Ngirameketii, sel lobengkemiu el dengchokl er tiang, ng kora koll, kora koll, e a Riochemull me a Odanges er a chelsel. Kom kmal mesaul. Me a dirrek el dirrek el uasei ngak a mle er tiang el, di mle, ngak a mle soiseb er tiang el mo ouchais a bebil er a teletael el ngak a ulebengkel a speaker el oureor er a so many years, ak medengei a teletelel ngka el chad. Ngka el speaker sel a belsiseb a olbetibel er ngii a uchul er a Etlas er a beluu er a Ralm, e ngak a vice speaker. Aki ngiluu el mo chairman er a ta er a committee. Me le mo eua el rak el vice chairman er a committee, me ngak a vice speaker er a beluu er a Ralm. Ng merek a ta er a eua el rak e a kuk lmuut el mengai me ak mo speaker, e ngii a mo vice speaker er a olbetibel er a beluu er a Ralm. Aki le mo el kmal oureor another 4 years. A urusei a kuk isek er a obis er a governor, e ngii a mo speaker. E lmuut er a taem e lmuut el mengilt el mo second term er a speakership er a beluu er a Ralm. Aika a kmal di tedei el chad a mla mo lead er a uchal, di tedei el chad a mla mo lead two term. Me a tir a mle two term, a kmal di Ngirameketii me a Sulias me a former delegate Kana a kmal di mle one term. E mo Isak, a former governor Isak Pai, lmuut el mo two term. Ngak a ta el tirke el tedei el chad el mla two term. Actually, tia el ngotia a belkul a se ng ngar er ngii a klaumerang me a urerel a ulebetibel a ungil a uchul me ng ngar er ngii. Me ng ak mo ouchais aika el kora mo mechisi a kora mo uldesuir tirke el kora dirkak bo lolekoi a rechad, te kora di luchis a uldesuir el uasei, kemam a ki mo er ngii. A le speaker a ta er tirke el chad a diak el sal mengedecheduch. Di ng bai a chad er a ureor. Aki kiru el mo vice speaker er kemam er a Uleluches. Me a ureor er a chim a cheldecheduch. Ng diak el sal mengedecheduch, e ng di sel kuk tekoi er a ureor, me a lmuut er a ureor. Mo omes er ngii e ng kora di muk, me a Esther di muk, e ng bai a chad er a ureor. A kumerang el uasei se speaker a bo lmuut tia el obis, e kede mo klou a rechad er a beluu. Actually, tia el beluu er a Belau a tia el Palau Good Service Tax, PGST. Te mla betiud el mo el beluu, a diak el, dimlak a klou el mle kid a rechad er a Belau. Te mla soiseb er a chelsel a beluu. A tang a diak kiuelel, a tang a diak kngtil, e ng di dimlak bo dul klou. Me ak oumera el uasei a speaker a lebo. E ng sebechel el mo medal e kirel, e bo kldmokl el ouchais er kid a ikel rokui el uchelel a beluu er a Belau me a diak di, me a beluu er a Belau. A delegate er kid el uasei, a delegate er kid a mla mo 16 years. Le kuk msa techall, me a soal a family er ngii, me a urerel a blil, e kuk msa techall el ngar er a chimong, e kuk bo el ua el eua el rak, e domes er ngii. A lak a sebechel, e kuk bo el chimong. Te lmuut me a lolengit er a bek el chad el uasei, a ikel bla kdung, e mla obengkel a ureor me ak medengei a teletelel, sa sengkio a Wilbert number one. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a former governor, kmal ungil el cheldechedechal e Bo lak a belkul a ikel tekoi el bla ldung, e kmal ungil el ulekrael el mer kid a rechad er a Ngaraard el chelsel, me a melebedebek el mo er a November 5. E a uchei er a dolemolem e ua mlo ungil a renguk er a loker er ngii el mechas el ker e mle ta el sorir er ngak er a elii me a renguk ng omeskak a rukdom. Ng di lechub e me kulengit e chisii tiang, e tiang a mla er tirka el mechas, aika el kleim el reng er a Ngaraard el ngeso el mo er a candidate er kid, a Wilbert Ngirakemerang. Te mla mo dmak tirka el mechas e chudelii a eru el dart el kluk, e olengit er kid el uase ng oumsa er chelecha el taem me ak di chisii tiang e nguu el mo msa a candidate, e candidate a lea candidate. E ngii a melemolem er a cheldecheduch, e ak kmal olengit el uase me, e betok a techall el msa ngii a metim el betiei, ak di meskau a eru el bung. Me a eru el bung e kemam a mla tmuu er a ngermam el mo er a eru el bung. Sal e klou el leader. A ungil el odesongel el mer kid el bek el chad. Alii, ng diak bo kusaod er a PCST le ka kid a legislator er a Ngerkebesang, ka tia el kmal medengei a chelsel e ng mle introduce er ngii el diak el ngak, e. Tia ngak a tia el kemam el rubekul Ngaraard, el ka tia el ua ki olecholt er a sel ua el support er kemam el mo er a Ngeatengadik, a rubak er a Chol, me ng di ungil a ka tiang e ke endorse er ngii, e ka dirrek el ochellek. Kid a ungil medengei el uase aika el deruchall el mo er a buai a di ua ureor er a bek el government me a private sector. Ka mo loia ngklem el apply, e a rechad er a beluu a merritel er kau er a qualification er kau, me aike el klaumedengei er kau me a uchul me te mo kongei er kau el mo omtechei er tir. Me a rubak a oumerang el uase aika el ngar er a rak el kim ngar er aika el deruchall el kim ngar er ngii, e ng sei kid el relationship er kemam me a lechub e ng aki sbadel me a lechub e aki toker a uldasu el kirel a semecheklel me a ureor er a beluu er a Ngaraard a kmal locha el kmal meketeketang el taem. E sei kid a dosiik er ngii. Uase me sel de hire a rechad el mo, e lak lobes el uase a rechad a uchul me ak ngar tiang, e dirrek el lak lobes el uase lolemolem el update er kid er aike el issue el kid a mo chelebangel el mo either ng mo ungil a delengchekled, me a lechub e ng ngar er ngii a bo dekurusi er ngii el ua tia el PCST er chelecha el taem. Me kede oumera el uase aike el bla lebasech a former governor el kirel a qualification er tia kid el chad el uase ng mla mo ngar er a beluu er a Ngaraard el mla mo chad er a Olbiil a 16 years. A se ng, sei kid el ngii a taem e kede mo oumera er ngii el mla oureor el obengked el di kbed er kid er a bek el sils. Me a uchul me tia el moto er ngii er chelecha el taem se a kubengkel. Ng mla mo er a rengud er ngii, ng di a lobengked a chad el ungil a teletelel e mekera a di divorce er ngii. Me ak kmal di mo omtechei er kemam a rubak, especially kemam a rubak er a Chol. E olengit a ngeso er aika el klimerek. A se bo bong kemam. E denguu ngka kid el Ngiratengadik el speaker er chelecha el taem el kuk mo medesang. Mo medesang el uase ngkang sebechel el mera el orrenges a tinged, sebechel el mo remuul aike el kid a rechad er a Ngaraard a soad a mo rruul, e belkebek a medal te simak el uase ng omtechei er kid. Me de nguu el mong a lsekum ng diak lerruul a ngerchelel, e ng eou er kid el uase after a 4 years e kede kuk mekerang. Di ngak a oumera el uase a cherengel aike kid el taem el ki bla medakl el oureor, e kede medengei el uase diak bo lemechas a medad, e medengei el uase kede ansing er kid, e omtechei er kid, e rubak er a beluu er a Chol, e ng all right, e all good. E me ak kmal olengit a support er kemiu el mo er a Chol, e rubak er a Chol, e olengit er kid el uase me bo delengchekii. E one for all and five for one. Okay? Kom kmal mesaul er tia el. Ak diak kulechell a tekingir tirka el chad, tirkang a di milskak a ngerchelek el MC, ng di ngak a bo ketekoi me kulengit e di telii tia el tekoi. Ng diak el ngar er a program el di tekingek e uldesuek, di too late. 8 years ago a ki mrult a tekingel a candidate er kid a ki uase, working for you. Ng ulureor el mer kau. el chelecha el sils, e ng uase review a kubengkem. Sel di lmuut a ikal merael mei el eua el rak a dengai el sa, e ngii a complete er tia el sentence. E a kumdasu e sei a uldesuel e rengul el kirel tia el beluu, me kirel a rechad er tia el beluu. Ak di kuikei e merekong e ngak a kmal, kede ngeltengat el a ta er a kekerei el chad er tia el beluu er a Ollei, Ngaraard, Mister Reinhard Silas a obengked er chelecha el sils, ak kmal olengit er ngii me ng dirrek el kuk sesei el kirel a candidate. Kmal ungil sueleb, e lak bo a sus me ak di tilak, e Mister Betlechad, kmal ungil sueleb me a Happy UN Day. Me kuk uchul e kuk uaisei e ngak a diak a kmal medengelkak. Ngak a kuk di a Ollei. Di tia a Ngermesang diak a ultutelel, kuk tekoi er a telengchokl me a chelebullek a uchul me ak dirrek el mlo sei. Di sei a kuk kiei er ngii, di ak ultutelel a uaisei me a se ngak a, di me ng diak kubes el se ngak a, di ngak a chad er a Ollei, chad er a Ngaraard. Sei kid a kuk ultutelel, sei kid a uaisei me se ngak a uchul me ak dirrek el tia. Ngak a di ngak a di ua ikel dilu er a meeting, a diak kustul kau buk, Ollei. Rubak er sel beluu e ngak a ngalek er sel beluu. Me ak medengei el se ng remurt el mo er a Ngaraard, ng di dimlak sal oltoir a ngerel el kuk tia sengkio er tia el beluu, ng di ak uaisei el se ngera uchul me ak dirrek el sils. Ngak a ullek er a sel oureor er a ksurb er a sel state government, me kuk ngar er ngii a kuruul er ngii el kirel a amt er a beluu el oureor, di a mera er ngii a klou el urerek a ureor er a national government, me te el obengkel a former Minister of Finance, ngii a Ngirameketii. Me a kuk ta ikakid el uaisei me se ngera uchul me ak kot tia el campaign, a kot a campaign el kirel el uaisei me se ngak a ngera sebechek er ngii, ngera uchul me ak mo ikal tekoi, a kuk ta se me mo mtap, a uriul e bo mo mera er a kuk. Kot el uchul e ak medengei el se a ureor el bo er ngii a diak el, beot el ureor, diak el ngii a miltii el mo er a Congress, e a House of Delegates a kuk sebechek el kuk kmal mo tekingel el bleketakl el ngar er a beluu er a Ngaraard, a diak el sal mesisiich a ngar er ngii a, there's room for improvement er a kuk tekoi er a urerel a House of Delegates. E a kumerang el se, a ngii a techall el dirrek el ngii el chad el kuk omtechei er a beluu er a Ngaraard el mo delegate er kid el mo er a House of Delegates. A kmal klou el techall el se kuk change e ua chad el mo klou a ngeso me a chisel a beluu er a Ngaraard, el se te ngar er sel omtechei er a beluu er a Ngaraard, omtechei er a beluu er a Belau, e ng ngar er ngii a betok e meklou el sebechir el kutmokl el kirel a beluu er a Belau. Sei kid a kumerang er ngii el se, ke mekill, e a chad el oldubech er ngii a base er a tul, reasoning e a tul a sei, a kengit er kid a rechad er a sei, me please, de support er ngii. Sa techall el taem, tia di taem el bo de change. Bas ng taem el kirel el lmuut el recall er a history er a taxi er a government er kid, a lak el ungil e Ngirameketii, a government er kid a lmuut er a beluu er a Belau e ng betok er a rechad er a Ngaraard a mla er a leadership. Tia kid el ngar er ngii el chad, ng di, e lak kuk, aika uaisei kuk point e mo er a bebil er a beluu, tir a kora mo spotlight me aike el, ng di kirel ngar er ngii a chad el domtechei, el dolid, el mo omtechei er kid el mo sei, e bla lmuut er a bek el taem el ngii a sei. Diak, tia el deruchall el dolid er a chad el mo er ngii a diak el kirel. Kirel a beluu, me a beluu er a Ngaraard, me a beluu er a Belau. Ngak a oumerang el sei, a nguu a kohosia el Ngirakeberang el mong, e sel kuk ngodech sei kid el change a chapter, sa techall el kuk nguu a beluu er a Ngaraard el mo react el mo er a telkib el kuk next el daob er a ureor, el kuk beches el ues el mo er a beluu er a Ngaraard. E ngak a kuk denguu er a tekoi er a Ngaraard, e kuk uaisei me se ngera kuk uelek er a sel government er a ureor, ng di me lak bo lemekngit a rengul el se kuk di chad er a Ollei, chad er a Ngaraard, ng di dirkak a ngera el president. Diak el tilak, ngak a ngar er ngii a blak president, e ng willing el help el serve er a chad er a Ngaraard. Ngak a mla er a Ngaraard SPLA er kid, kuk kekerei el er a chelsel a ureor, a chelsel a chad er kid er a beluu er a Ngaraard, er a chelsel a temel a delongelel el kirel el mo temel a late Sakuai, e ng diak a beluu er kid. Di se er a bo el temel a kid el kmal obuk el ngar tia el Beris Kawai, dimlak el lmuut el mo ika el, e tekoi er a blai, ng diak a kiungelak, ngak a tilobed el mo er a ikrel el uchul a kuk stop er sei kid el service, ng di se kora di olotel a sei. Le ta el diak ker tiang me aika, ng di diak dobes er se el bla el mei, e a bo el ua kid el melemolem el kaibisei. Ngak a bo melemolem. Aike el kuk relek er chelecha el taem el mo er medad, ngak a diak ngar er a national politics, me a diak a interest er ngak el ngar er ngii. A di interest er ngak a uldubech er a chad el mong, oumerael a sei, mo kudmeklii, diak el di losengel a chad el kldmokl, oumerael a sei. A Ngirakemerang a kldmokl el sel nguu el mo er sel kuk mo chisel west el mo er a rechad me a beluu er a Ngaraard. E ngak a bo melemolem el meruul er a ikel kuk ureor el ngar er a side el diak sal olecholt, a blechoel mo mengedecheduch er a resenators me a redelegates. Ngak a kuk ua se kid el line a bo lengeltengat el sei, mo kuk eolt er kid er a beluu, a kmo melemolem el kuk ousbech a ikel kudengei me a bla ksuub, e olengeseu er ngii, e olengeseu er a beluu er a Ngaraard. Me a kuk ngii se kid el klengeltengat el mo er a kokosia. Sulang. E kid a mo er a, kede melemolem er a cheldecheduch, ak mo olengit er a Lus me a Lebetei, e kuk el bo lebeskid a sesei a cheldecheduch el kirel a kokosia. Te oumera el uase a speaker a domelebong e okereng, sebechel el kudmeklii a ureor. A kulerrenges el uase ng ngar er ngii a ureor el te mle clean er a beluu, a rengalek. O, e sei kid a ta er a rolel a kudmeklel a beluu. Kired el kudmeklii a beluad, a delengcheked, me a rengeleked, sei kid a beluu a mo ungil, kede oba kltarreng e mo klak. Ak mo dulii a one story, kemam a remechas er a Ngkeklau a mla er ngii a taem el aki tia mle temel old age, me rong aki kora mle plan el uasei, bo doliuekl aika el beluu, e deres el uasei, ng kuk ua ngerang a teketekel aika el beluu me tia el beluad er a Ngaraard. Me kemam a ulemuchel, aki ulemuchel el ngar tiang el mera el mo er a Ngerchelong, el mei, el mo er a Ngardmau, el mo er a Imeliik a ulebengelel, el diak a temam el mo diak el sebechel el milil er sel kebesengil. Me se ki bo er aika el beluu e ng mera el ak di chemoit aike el bebil er a beluu, ak mera el di nguu a Ngerchelong, me a Ngiwal, me a Ngardmau. Tirke el meliuekl er kid. Kede mera el mes a mla meteketek a development er aika el beluu. Ng mera el mo mekngit a rengud el uasei, kikedel a Ngaraard er a uaisei, ng kmal di ta el tia el kuabes a dekor a usimang er ngii. E diak a ngodech el omorael er a chelsel a beluu me ng di osisiu, a rechad a di osisiu. Ngak a uchul a kmo el uaisei, ng mla mo taem el kuk te make a change. O, e a kurrenges a ngka el mechas a, ngka el mechas, mo subes, ngka el Milengesols. E ng kmal uasei a ta el bekall e ng ungil, me ng diak dekold. Sei kid a kumes er ngii e ng kmal actor a ngka el kokosia er kid, e number er ngii a number one, kid a ta el bekall. Ak dirrek el kmal oumera el uasei a ng kired el nguu a chad el uaisei, le ngak a ureor el obengkel a, ngak a classmate er a kokosia. E kemam er a Ruskom Senti e ngak a sekeberur me kuk diak teloi er tir. Ng di se a bo kubengkel ngar er a Olbiil, e ak kmal mlo medengei el uasei ngka ng ua ngera el chad. Ngar er eou el rengul, sel obengterir a rechad, sebechel el remenges a chelengrir a rechad. Aika kid a ikel bebil er a sesei er a tekoi el kulemes er ngii el klungiolel. Me ak medengei el uasei a lsekum ng kede nguu me ng mo er a kingall, e a ta ng kuk sebeched el mes a ngodech. Le ngkang a a mle uasei, tia el mo er ngii a mle uasei a kuk ngkem. Ng uasei ng obengked er a bek el taem me ng medengei ikel ngeleked me a uldesued. E ng mo er ngii a soam me kede mo er ngii. Ng diak a liit er ngii. Kid a ousbech er a chad el uaisei. Aikakid a sesei er a ikel kora soak el mesaod. E mousubes a lsekum ke ngar er ngii a ktirir el kora mlo Olbiil e mousubes er ngak. Seikid a kom sulang. Ngar er ngii a omtechei er a youth er a beluu er a Ngaraard, kekerei el chad el me tiang e mo meskid a sel kuk ua el omtechei er a youth er a beluu er a Ngaraard el kirel a candidate er kid. Timothy Beketau, olengit er kau me. Alii, me a ungil sueleb. Lak lluich er ngak a kot el kekerei el chad el mo, el me tia mo endorse, me ak di mo obengkel a ikel dilu tirka el ulekiu el mei, Ebil er a Kedung. E omtechei er a rengeasek el me ochotii a uldesuek el uchul me a kuldubech er a speaker Ngirakemerang el mo er a obis er a delegate. Ng dirk tela el klebesei er a mla me mong, e ki mil mesumech er a Bill Moais el mirrael el mo sold out. Me ki mla er ngii kemam a former governor, me a mle tekingek el mo er ngii a kmo el uase ke merael e medengei el uase ke part er a movement er a klungiolel tia el beluu er a Ngaraard er a ta er a klebesei. Me a kumerang el uase le kora teruchall a speaker, e ng sebechel el mo part er tia kid el movement el dosaod er ngii. Le kede omes e mesuub er a ikel milkedmokl me a ikel ulengetmokl a rulekiu el mei, e mengetmokl er a klukuk er kid. Me ak ngar tiang e kmal mengelechel er a rengeasek er a beluu er a Ngaraard el uase bo de part er a movement el mengetmokl el kirel a mo klungiolel tia el beluu er a klukuk er kid. Me a bo de part er se kid el movement, e ak mo obengkel a kubengkel a Ebil er a Kedung, me tirke el ulekiu el me mengedecheduch, e olengit er kid el rokui el ngar tia el uase lak dobes er a number one, Wilbert Ngirakemerang, el mo delegate er a beluu er a Ngaraard er chelecha el mei el ongeim el kebesengil ongeteruich me a ta el buil. Kom kmal mesulang. E oumerang el uase a candidate er kid a mla kmu er kid el uase ng obengked. El chelecha el taem e ak mo tir a candidate er kid, Wilbert Ngirakemerang, me ng me tia e mo kmu ikel kmal ngar er a rengul el mer kid me kede remenges a rechad er a Ngaraard er chelecha el taem. Mister Speaker. Kmal ungil sueleb el bek el chad. Kmal ungil sueleb el bek el chad. Betok el mla medung. Diak bo kumedekl a mla medung, me a diak bo kuruul a chisek. Te mla kutmeklak a mla di ungil besuk. Ak di soak el uase I give my respect to all of you. Tia kmal ungil tekoi. Kmal ungil tekoi el doruul er ngii. Ng dirkak a ta el kar a meeting, ng ungil el betok el tekoi a mla medung el kirel. I hope tia mo resolution se boxer. Ngak a kmal dame. Diak bo kungolem er a cheldechedechak, di soak el kmo uase Ng diak take care er a beluu, di I can do more. Ng diak kiei er a beluu, but I can do better. Me ng lsekum kom miltak me ak mo delegate er kid, I can do the best. Yes. Kom kmal sulang. Sei kid a ua el mo er a mle ulebongel el longedecheduch er kid a candidate, e ngak a mo olengit er a Diakol Matsuda, me ng mei e ak melekoi er ngii el uase ke mo meluluuch el close, e ng di kmsa techall e ng ulterekokl el ngar er ngii a ngar er a rengul soal kmu el kirel ngka el rubak. Ng mo kmu e merekong e mo meluluuch el osmerii tiang, e diak morael e ng kmal betok a uraffle. Me kede mo alii sel ticket el mo er a off island. Kumerang el uase ng diak lobak el tekoi sel de ngar tiang el teloi er a rubak me a remesil Ngaraard me a remerengel Ngaraard. E dongedecheduch a uldesued. A kumdasu e ng ta er a mo er sel a rengeleked el lorael el mei meklou. Aika kid el uldasu me a telbiil a bo lsiseb er a chelsel e mo merek a ika kid el taem. E kumerang el uase a lluut e le ng lak el mera el mong. E ua ikel dosaod er chelechang, kede di a rrodech e di ngemuul, e ng kmal di a dukung me a rolel. Di kmal mereng a sulir tirka el rubak. Ngar er a ta er a chad er a olbiil el kirokul kmal mengull. Ng di sel kora kmal mo ochotii a ungil siasing er a omengull a sel ngar er ngii a cheldecheduch el teloi er a rubekul Ngaraard me a uleketel a kabelment me a rebek el chad. Ngak a ngar tiang el ko medengei. Diak ta el mengedecheduch. Ak dirrek el kora socherang el mla mo lolab. Ng di ngak a oumerang el uase a beluulechad a ngar er ngii a mo change. Kid a ngar er ngii a kuk kired el ng diak bo domuchel er ngii a kuk dengua a ta er a ngelekel Ngaraard el beches el chad el mo soiseb er tia el beches el olsal. Le ak klungiaol me a techall a diak di blechoel el mo er a bita el chad. Me er ngii el rokui. Ngak a ngar tia el kirel e kmal ngelechel er a remekekerei el chad er Ngaraard. Uase tia sel ta er a techall el diak sebechem el mo rechad, me a diak sebechem el mo rimel, me a diak sebechem el mo dirk er a delengcheklem, because e ke mlo sel ta er a kmal ta el ngelebet. Kid a mla nguu el oudur, me ng ua ngii el kora ua el klakakos me a klou e uriul er a delongeled. E ng di mera er ngii, ak mo kede meduch, e ng kirel ta el rengud, le ng betik a rengud er a beluad. Me ngak a ngar tia el betok el taem el speaker a kora mengelik er ngak el uase mei, mei, mei. Ngak a ochellel a speaker e ngak a ngike el Matsuda, ngike el Secilil, Secilil a ta er a tutau. Milil a speaker. Me ng mla mo diak el taem el tekoi er a di berrotel er a kmo ngerang a uriul, e de remrum, e de ngai a mondai me a delengcheked, e bo lemekngit a delengcheked. Me ak kmal oumerang el uase, bo el ta el rengud a rechad er Ngaraard. Time is change. A klengar er a Ngaraard e mo mei a rengeasek. Ng sebechek el oklau er chelechang a kuk lemeltek el klou el chad el oklau. Di te kora sel diak sebechek el merir er kau el mo nguu er a chelsel a klengar er kau. Momes er a klukuk er kemiu. Momes er tia el renguk. Tirka el chad el ngar er a chelsel tia el basio er a chelsel. Tirka a merael el mo dibus. E di mo kid a kuk tirka el mas me te dirrek el uaisei. Bo lmolomes a rengud. E diak di mo er ngii el ua ikel rektum. Ng di dechor tia el mengedecheduch a speaker, e ak medengei. A tekoi er a ultoir, a betikerreng a tekoi er a ultoir. Meringel er kau a mo ochotii me a soam. Ulemengelmangel a rengul a kmal oberaod tia el ureor el loruul er ngii. Bo dmang a ronguit er a reklad el uase bo dekaingeseu. E dodengei a rengud me a uldesued. Ng diak sebechel el mo ta el rengud el kede klou sel chad. Ng di sebechel el mo ta el uldesued el oba betikerreng. E bo dkutmeklii e uriul sel ureor el di a mengat e mo kuk. Ak kmal mereng a suliu er chelecha el di ta sils. Kira mektii kau me a kira rois me a bes. Klou el tekoi a kede mesei er a rechad er Ngaraard el olengit er a rengeleked, me a redelak, me a rebebil er kid el olengit er a rokui el Ngaraard. A klengeltengat bo lemoit er tia el beluu. Obengkel a speaker, me ngii el kuk dirrek el ta er a chad el dirrek el mo sengkio. Aika el rokui a di ngar er a rolimad e ngar er a lemelted. Bo lsebeched el oltaut er sel ngar er ngii a osenged el ngelakl er a ikel beluu. Ak di kmo aika kid sel tekoi e kmal mereng a suliu. Speaker, tirke el kedeb el tekoi a di kuk di me ng ua di ngar er a di obengkemiu. Mo betok el chad. Mo dmak el ngar tia el merael. Again, me ng mesaul a tirke el chad er a committee er tia el uldurech er a speaker, a kumes a ikel el lolecholt a siasing er kid el chad er a media er kid el kmal ungil e mle klebokel sel lorael a ikel olbiil me a beluu, e te tang el mo soiseb er a beluu, e olecholt a uldesuel a speaker. Me aike kid a ikel bebil er a tekoi e mdo a kar a blik e ng diak teloi er tia el omerael, e ng di klou el ngar er a ngii me lodengei el uasei ng oingerang. E sel lechub e ng ngar er a medal a state a mo sebechel el olengeseu er a, el mo rokui el five for one and one for all. E a kumdasu e ngka kid, sel ngar er a rokui el ngka kid el chad el bis a medal e blak a rengul. Diak el bo ta di mtobed er a blim el tibir a rengul el mdu el uasei ak kora ikal kingall. Ng ngar er ngii a oberaod el uldasu me a rengrir a, me sel a beluu el olak el se oingar el sils, oingar el sei. E a beluu el ngar er a chelsel a mle di medechokl e ke mlot el kirir a mla er a ikal buai. Me ak di kmo ikakid e a kmal omengetang a blak tung, sulang e floor leader er a techall, e ak mo meluluuch el close er tia el ongdibel er kid er a chelsel. Tia kid sel bungel sils. Nani ke bek el mo siasing er a kemam. A mo er a tiket er kemiu e mo tobed, e kede mo ong, tia kid sel grand prize. Number 4082. 4082, round trip ticket to either Guam or Manila, Philippines. Or in cash. A number 4082. E ngak a kmal dilu er a uelel el uase tia el prize a mo er a rubak. E tia kid a ua ikel dilu er a chelsel. E ng di tia el tiket a round trip tiket, me ak kmal olengit er ngike el win el uase koutekangel el mong e di oilau. Please, please come back in one piece. Olengit e Speaker, ko mo sei kid, me se te mo siasing er kemiu.